kutul malia engke samuhum robo tanglai malia haini mangai sorkarni facility bo hotat teke borok mania engke ujrago dokhin kokolnogor IPFT regional committee rok borok jasai namani bisingo khor mankha o jago khorok brui chennai ni phaine rok borok tongo engke haini mangai IPFT trof theke tini singoro borok no phagi chuba phaikha mairung 10 kg tei berma 250 gram tei alu sersa khlaiui u khorok brui no sing borok no rokha tei bom haike sini amsoigo kwangma phaine rok tongo aborno busung tabuk jasai khai tongo khusnagui tongo aborno jetman sak sing subanai subagui buthangnai gahaini mangai u bisingo ang jotono u tripra hastini tapukte bukhsonang koigani muchugo sing o jago jotono sing buskango agok phailega nangnai kchak kufur kormo hlaiagui jotono sing subalagani bangai joto agok phairi hnai ani kognagrui asung upair jotono hambai।